Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ teˇ g'aˇ nawˇ na mvuhˇ miˬ mvuhˇ ciˇ tuˬ awˬ na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Hk'a te leh hpaw laˬ hpaw k'ai hpaw laˬ te chi teˇ hkui bon shiˍ teˇ htaˇ awˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ. Hk'a te saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ leh k'a teˇ nyiˇ peuˬ meuˬ nyi k'oˆ leh ngaˬ k'a mawˬ ve yoˬ. K'a leh teˇ g'aˇ le le na sha law k'o, hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ te laˇ. Na sha law k'o k'awꞈ shaˍ laˇ sheˍ, maˇ na sha law k'o, a venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ. 我师傅讲中国话呢，那么就做师傅餐呢，我们那餐叫我师傅餐呢，餐给四方朋友餐给听了嘛，那么好听嘛是多听一点，不好听嘛嘛放嘴给一点，那么就这块嘛，餐给嘛四方朋友呢给他都听清了嘛，这起码是年纪个老去了，老个老了。那么就这餐下嘛给他各种的亲戚嘛给他是希望是给他都听清个，那可就啥个都有了。哎啦。Hk'aw yaˇ paw laiˬ ciˇ faˇ shaˉ ciˇ faˇ, suhˍ faˇ suhˍ kehˉ hpu yaˇ ma leh tawˇ ciˇ faˇ tcuh hk'aw nyi a shaˍ. Hk'aw yaˇ suhˍ law hk'aˇ shaˍ tcuh yiˍ k'o, suhˍ laˬ hpu yaˇ ma mawˇ kiˇ shehˉ teˇ ma hk'aw faˇ a shaˍ. Ngaˬ chaw hpawˇ a laˬ k'o, chaw hpawˇ laˬ gaˇ k'oˆ ve le. Chaw hpawˇ laˬ k'o, ngaˬ awˬ viˉ nyi maˇ cawˬ k'oˆ ve. Awˬ viˉ nyi ngaˬ htaꞈ teˇ g'aˇ ca laˇ hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ yoˬ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ a ve, chi teˇ peuˬ hk'a ceh yoˬ. Ha ma e laˇ, suhˍ yiˇ chi chi tcuh yiˇ chi a, suhˍ vaꞈ a shaˍ hpu yaˇ ma, htiˇ htiˇ suhˍ kiˇ lawˇ k'o a htiˇ a pyaˇ a suhˉ mvuhˇ suhˍ hk'aw ma suhˍ tawˍ a nyi, suhˍ laˬ hpu yaˇ ma nyi suhˉ vuiˬ tuˬ puiˉ hteꞈ ma g'awˇ nyi a shiˍ laˇ. Ngaˬ ma chaw hpawˇ a laˬ k'o, chaw hpawˇ laˬ gaˇ ceˇ. Chaw hpawˇ laˬ k'o, awˬ viˉ nyi htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ yaꞈ nyi chi teˇ yoˬ k'oˆ ve law. Hk'aw nyi ma kaꞈ sha jaˇ ceˇ, awˬ viˉ nyi hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ k'o le, chi teˇ peuˬ hk'a ceh yaˇ. Ha ma e yaˇ, fuiˉ chi tcuh yeˬ ma k'aˉ tcuh shaˍ. Suhˍ vaꞈ a shaˍ hpu yaˇ ma, tcuhˉ ma e teˇ piˇ a g'uˇ shiˍ a cawˬ. A pyaˇ a shaˍ k'o luˉ nyi ma chaw pu tawˇ nyi a, a suhˍ laˬ hpu yaˇ ma, g'aˇ k'aw naˉ miˬ fuiˉ leh myaˇ myaˇ. Suhˉ hpaꞈ ve mvuhˇ haw meuˆ k'o, vaˇ cehˬ mvuhˇ hti meuˆ heuˆ ceˇ. Hk'e awˬ viˉ paˍ teˇ tuˉ caˇ naˍ caˇ gawˬ ngaˬ laꞈ maˇ gaˬ ceˇ, laꞈ maˇ gaˬ pa taw ngaˬ k'a meuˬ leh teˇ ma hpehꞈ leh nawˬ geh ca nyi la tuˬ yoˬ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ a ve tcuhˉ kuiˬ. Ha ma e laˇ, nyi fuiˉ leh iˉ tcuhˉ a, suhˍ vaꞈ a shaˍ hpu yaˇ ma, leh tawˇ ciˇ faˇ tcuh k'aw nyi law. Nyi suhˉ cawˬ htaꞈ iˉ tcuhˉ ma tcuh k'aw shehˍ, hpaw taw naˆ cuˇ yiˍ piˇ tcuh k'aw suhˍ. Chaw hpawˇ maˇ laˬ k'o, chaw hpawˇ laˬ gaˇ ceˇ, chaw hpawˇ laˬ k'o, a pui k'aˍ lonˉ hk'e hkui sheh naˆ kuiˬ maˇ cawˬ law k'oˆ ve law. Hkui sheh naˆ kuiˬ aˉ cawˬ kaꞈ hk'e peuˬ leh hpfuhˇ leh nawˬ hui k'a muiˬ hk'oˆ k'a leh nawˬ hui k'o htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, hk'a ceh ve chi teˇ peuˬ. Hk'aw yaˇ yaˇ, zuhꞈ hteuˆ yawˇ lawˬ yawˇ lawˬ maˇ kaˇ maˇ lawˬ. Suhˍ vaꞈ a shaˍ tcuhˉ ma e ma, mvuhˇ meuˇ puiˉ yeˇ hpaw nyaˇ laˇ tcuhˉ nyi a k'o a. Hk'aw yaˇ yaˇ, naˉ hteˇ yeˇ chi htaˇ yiˍ k'o a, suhˍ laˬ hpu yaˇ ma, hk'aw lo naˆ cawˇ taˇ zuhꞈ hteuˆ law. Chi teˇ hkui ngaˬ hui a, mvuhˇ ma hk'a a cawˬ ceˇ, hpehꞈ bawˬ dawˇ ha hk'aw lo ngaˬ g'a hpaˍ laˬ chehˇ ceˇ. Hk'e te ngaˬ hpu hk'aˬ htaˇ cawˬ haˉ laˇ k'o, teˇ maˬ k'awꞈ ca leh, geh hk'a dehꞈ taˍ caˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh chi hk'a ce k'a ve. Hteˇ htaˇ shuˉ shiˍ g'uiˬ shiˍ shaˉ shiˍ a, suhˍ vaꞈ shaˉ hpu yuˬ ma, teˇ shaˉ peuˬ miˇ ma g'uiˬ chi a ci a, awˬ yaˇ luˬ hk'a naˆ hkuˇ chi g'uiˬ ci tuˬ e, paˍ lo tcuhˉ meuˇ ma taˇ hpu chi laˇ. Tawˇ taˍ k'oˆ ve le chi teˇ peuˬ, k'oˆ a g'a k'a muiˬ tiˉ teˇ k'ai shaˍ le shaˍ. K'a muiˬ tiˉ teˇ k'ai. Yaˇ, yeˇ hkawˇ shaˍ shaˍ iˍ hpiˇ k'oˆ a, suhˍ vaꞈ shaˉ tcuhˉ meuˇ ma, chi htaˇ faˍ yaˇ ma maˇ hkuiˇ shaˍ laˇ. Suhˍ yaˇ yaˇ, g'uˇ suhˍ k'oiˉ hk'aw shaˉ suhˍ diˇ nyi a, a suhˉ laˇ tcuhˉ meuˇ ma, meuˇ suhˉ hpehꞈ tcuhˉ ma shaˉ paˍ nyi a suhˉ laˇ. Awˬ yaˇ yaˇ, nyi suhˉ htaˇ puˇ hpaˍ yaˇ ma peuˬ chaw keuˇ a, suhˍ vaꞈ shaˉ tcuhˉ meuˇ ma, hko puˇ g'awˬ suhˉ ma peuˬ chaw a suhˉ laˇ. Awˬ yaˇ naˍ kawˇ shiˉ suhˍ ma puˇ g'awˬ suhˉ nyi a, suhˉ laˇ tcuhˉ meuˇ ma, naˍ kawˇ nyi lawˇ ve ma hpu taˍ a caˇ laˇ. Cawˬ e shaˍ laˇ teˇ pawˆ. Bon jaˇ mehˍ le. Caˬ htawˇ le. Caˬ htawˇ laˇ chaw miˇ yaꞈ la le nawˬ kaꞈ. Laˇ chaw miˇ awˬ hpfuhˇ te, awˬ hpfuhˇ te laˇ chaw miˇ yaꞈ leh hk'e te ngaˬ nawˬ lawˬ miˇ shaˍ meuˇ ti tuˬ nawˬ paw ve ceˇ. Chi teˇ hkui htaiˇ miˬ ve, htaiˇ miˬ chi beuꞈ shiˍ liˇ htaˇ chehˇ ve le, hk'e te สิริธรรม le, บ้านสิริธรรม a hpu faˉ awˬ chehˇ ve yoˬ le. Taˍ bon mehˆ hk'aˆ awˬ bon jaˇ mehˍ le. A hpfuhˇ kaꞈ k'a muiˬ maˍ laˇ ve le. Awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ.